Tipra Mothani bodol hamani panda songchajakha tini chasalo MDC hostel o. MDC Sodagar Koloi ni yak romwi IPFT Central Committee ni member tei Gomoti District ni IPFT ni Chairman Golok Sadhan Jamatia tei Matarbari 63 Booth Committee ni President Debashish Jamatia borokni bodol yakarwi Tipra Mothani thansa ni bana romhaikha. Press media takhuk songno jotono belai belai khe tini dibor jorani chobani chibai. Tini bo chwng je press media ma khaimani karon khe mo hai tini ni chini kaisa chikonsa joining program. Chini joining program o tini chini loge tongo borom gwnang MDC, Tourism Department ni Chairman tei YTF ni Working President borom gwnang Sodagar Koloi. Tei bo chini district ni, Gomoti district ni Working President, Tipra Mothani chini borom gwnang Utpal Jamatia, tei chini leader, tei chini sub-zonal chairman, tei chini Matarbari kendroni observer borom gwnang Rathindra Jamatia tongo. Tei chini oro phai sokphaikha belai kheno chini Kathalia Mirza Rajapur elaka, aroni bo ancholik dolni probab khubui kom hinwi chwng sai mano aigio. Tabuk to kwbang, kintu aigio ancholik dolni probab kom. Kintu a ancholik dolni probab kom jorao bo ancholik dolno, regional parties no, nationalism ideology no twi, jatiyotabad ideology no twi chwrai phangsni simi khoroksa chobani sengkrak wngwi samung tang phainai chini borom gwnang Da Golok Sadhan Jamatia, bono amo hai hinwi no elakani borok sai mano. Tei bo aigio TUJS, INPT, tei boni poroborti kale ek somoyo prarthi bo wngjak, Mohorni Chelagrani prarthi bo wngjak INPT ni wngwi. Tei tabuk IPFT ni bortomano district ni, Gomoti district ni chairman, tei CEC ni Central Executive Committee ni sodosyo, tei boni loge tongo Debashish Jamatia, BJP ni khoroksa leader, hwnkhe ayang elakani no. Hwnkhe boni netritwe bwskango teibo kwbangma joining nani thang tongo, hwnkhe apatoto tini bono chwng lamjak sonani bagwi no tini oroni chini je press conference tei joining program, hwnkhe o program o ang puila bono borokno chwng flag yapharwi, borom gwnang MDC tei observer ni yaktwi bono flag yapharwi, bono chini party o Tipra Motha family o lamsokna bagwi ang tabuk koboknai. Chini je leader, kaisa phano ang bini porichoi rwkha, bini muktwi chwng khwnalainai. Bo tamni bagwi tini Bubagrani thansani manwio chini loge phai sokphaikha. Abono tei chwng bini khugo kisa kok kaisa khe ni khwnalainai. Boni pore chini MDC sir kisa kok sanai. Jotono hambai. Tini o oro masa phainai press ni tongnairok tei chini Ompi Nogorni MDC tei chini takhuk David, tei oro samung tangnai, thansani mario samung tangnai jotono puila chobani, thansani chobani chibai yapharwi ang kisa kok sagano. Oro tini o ang ma phaimani bono le ang karon hwnwi chongya. Tamo khe Bubagrani thansani mario chwng thansa khe chini dophani bagwi samung tangmani ekta sujok mamani o jagao ang bo tangsinai hwnwi chongwi phaimani se. Hwnkhe boni ani rajnitik swkangni to ang je swkang David ni lama khe sai thangkha, bono joto sai mano. Hwnkhe ani nahormung, ani uansukmung khe ang nationalism bai tabuk jora, tini jora bo thakya kho. Karon chwng o jaga se sokya kho. Hwnkhe bono se swkang chini Tiprasa dophani bagwi je khaithai, kaham khaithai nango hwnmani jagano tabuk jora ang tangwi phaio. Hwnkhe tabuk Maharaj ni thansani mario bo tabuk Greater Tipraland je demand, oro chwng thansani mari bai chwng bono khailainai hwnwi Bubagrani je samung, Bubagrani je kok samung, boni bebohar tei boni pal song je tang tongmani bono nugwi ang belai khe khusi wngo. Ani bagwi aswk dirgho bosor kwdwkma ta borokni kisa background sama khlai, borokni itihaso, rajarokni itihaso kunodin borokni porompora o tini ancholik bo phaimani chwng nukya kho. Boni bupha Kiri Bikram Srok MP tongphuru phano ang to rajniti bo involve tongo. Haiphano borok khe aphuru bo jatiyo dol tongo. Hingkhe tabok si chini ha bubagrani Tiprasani ses bubagra boni bongsodor tabok si chini Tiprasani hamkhrai kukni bagwi thansani mari twiwi chini Tiprasano mwthangni bagwi tabok Greater Tipraland sanwi tabok ancholik dol phaikha ba. Oro thangmani ang kuno osubida nukjakya. Ani bagwino tini o thansani mari o thansani kok sathani o ani sakno ang oro bedok sinai hwnwi ang uansugwi no o jaga o phaio. Tei bo swkang kisa sa musugo ang thangnai 2018 o INPT yakarwi BJP o thangkha. Boni ektai uddesyo jate dirgho bosor Bamfront ni sason tongmani bagwi chini Tiprasa rok obohela wngwi tongmani ba tabok borok IPFT bai BJP dailai khe teisa de samung bo chukno hwnwi kaisa uansugwi se ang aphuru INPT yakarwi IPFT thangkha. Kintu nukha, nukmani bisingo tongma nukha, sudu dol baji sara chini Tiprasani je nangkukmani samung mungsano khaijakya. Delhi dol thanglaikha, angbo thangkha, haiphano asol samung khe khase khaijakya. Hai mung dro hai ta. Hingke boni pore bo ang nije bo chini Udaipuro oro sub division level ni forest right committee ang nije bo tongo. Oro bo forest right rokni bagwi belai ang chaitok kha. Haiphano oro jaga o community patta koyekta se roi kha, phaiba si ba yang personal je patta mani tongmani bono bo rojakya. Oro jaga o tani rojakya, karon khe patta manai khe chini dopha si manai ba. Ani bagwi oroni MLA rok, bises khlai chini Udaipuro to chini IPFT ni MLA kwrwi, hingke thung BJP ni MLA mang se tongo. Hingke borokni control bai choli. Ani bagwi o jaga o patta bo ang je tongsak jaga o manya, hakhe ang yakai phaikha, ang joloi yakai ma phaina. Karon samung tangmani bagwi barja berjak, haiphano se tangwi manya. Thung jaga buphuru wngo. Chini oroni Matarbari ni MLA bo si objection khlai. Yang tei baisa Bagmani MLA tongphi bo, Rampodo bo objection khlai. Hingke bahai khe chwng romanai ba. Hingke bo torno ang uansugwi no omorok bai chwng samung chukliya. Hingke ang uansugwi no ani o Forest Right Committee bang yakai rokha, yakamani 3 mas kaha. Hingke yakamani pore o ang hai no asok tongra kha, hingke boni pore o Maharaj ni boni nahormung, boni omo uansukmung tei boni loge samung tangnani uansukmung no ang kwbangma uansugwi borok kok samani, borokni bebohar, borokni samung no nuhurwi no, omo se tabuk chwng chini lama phunuknai, chini Tripura lama phunuknai wng sok sinai hwnwi uansugwi no ang tini o chini oro local o Tipra Mothani samung tangnai rok borok bai kok salaiwi tini o ang bwkha bai hamjagwi no koini oro domki somki ano haima khainai hwnwi ang thamani ya. Ang nije bektigoto hajagwi dophani lama chati phunuknai omo nung sinai hwnwi ang uansugwi no tini o oro join khaio. O designation khe tamo tongmani kisa bumung khe designation. Ani bumung khe Golok Sadhan Jamatia, ang IPFT ni central o omo sodosyo tongmani tei Gomoti district o khe omo district committee ni chairman. Belai belai kheno dibor kaham, joto press media phai manjak phainai rokno ani chobani chibai tei paiphlaiya hambai tei khulumung yapharo. Tei joto luku nai tongnai rokno ang ani paiphlaiya tei khulumung tei hamjakmung yapharo. Tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chini oro kaisa lamsokma panda chwng khlai mankha. Dirgo je chini ancholik dol, je chini borok rok thansa wngya hini je chini sakao je kok sinchamani, chwng ei koyekta bosoro chwng obono o je chini je kok silsamung, chini sakao je kok silchamani, chini Tiprasa tongthai bara je ancholik dol khainai rokno je kok silchamani, abono chwng poriskar babe chini hasteni lukurokno chwng phunukmankha. Tini chini oro IPFT ni totha BJP IPFT sorkaro ruling o rajyo o tongnai o party ni no khoroknwi adong borom gwnang chini Da Golok Sadhan Jamatia, tei oro Debashish Jamatia, borok tini chini Tipra Motha o, thansani Motha o, Bubagrani ideology o joining rina bagwi, chwng bai gwdalna bagwi borok sak baithang kebo bai dagi jagiyawi borok tini chini oro phai sokphaikha. Kaje chwng borokno kha bai khuk bai lamsok laikha, kha bai khuk bai chwng borokno yachagwi nakha. Tei obo bo chwng borokni khuktwi sai mankha je bwskangni salo teibo chini Tipra Motha o thansa o phainai, borok bo haino chaitok lai tongo. Bwskangni 3 tarik August o chwng Matarbari Assembly Constituency ni bisingo kaisa joining program teibo kotor khai khaijak mano. Chwng saimaya kho tabuk khorok bwswk phainai, bo bo leader phainai, phiyaba ang sana muchungo chini oro tini je phainai rok borok kunu chikon mokan borok ya, borok kaisa party no lead khai tongnai. Chini Da Golok Sadhan Jamatia, bo IPFT ni Central Executive Committee ni khoroksa sodosyo, tei Gomoti district ni bo khoroksa district committee ni chairman, tei oro Debashish Jamatia tongo, bo jubok neta, totha bo Matarbari Assembly Constituency ni 63, 63 booth committee ni, 63 number booth committee ni bo haino bo president. Omo hai khe bo tini thansani mario nijini ruling party no tag khaiwi joining rwmani bisingtwi chwng borokno belai kheno khatung khaja bai ma lamsok laikha, chwng borokno yachagwi nakha.